Tabii kulisavi mahaçkala, salam radyo ölçüler kutalmağını, işvar yakta burla habal cima var hesabı, dargan mezni çilperi da çivdehtir kura, lehtizire erk tavırtaçı. Nuşalla Республика Лизиратива Акнебе. Октябрла келечи Махачкала лизев, шуй несвик эвсе Дагестан Республикалы халкы собраниялы ауцанну цара эсил сессия бетер хор. Сессия лечер хэр дарэбте бекледи оптимас улта зират сарри, кел азлимисн аура эвели дус лечи, ва кел азлимисн шура висн урэгр эвте дусмала план хасивсе замана лиз. Дагестан Республикалы бюджетли халкы зевсе законнези дарташыны кадур хакнеля проект. Дагестан Республикалы Махачкала шаарлы округлы кавизлы тахар варсвирнеле масала. Келаз элиметн шыра эбели дуслес Дагестан Республикалы зеп пенсионер хэр эс аэнте арста адар имц эбердин лэхаққа зевсе Республикалы законна проектлі чилэ. Дагестан Республикалы муниципалитетунала цалавақунала совет ассоциациялі чил дақтузуте Дагестан пачалықла хукуматлы органтала ихтиорта лэхаққа зевсе законна проект. Дагестан Республикалы джамиатлы палатла лэхаққа зевсе Дагестан Республикалы Көзін шыра әбіл статиялізе, дарстышын қадырқақ нелечілі бекөсе, Дағыстан Республикалы законы проектлі чілі ауа үрі дақыл цархилтері масулте. Дағыстан қалқы сабраниялы депутатуна не сессиялі чі хәрдәрі саладығыпте лерері масулте, чедеті әкілі дәрі құруа үлдалы черкад лайықты хүкмірті қабылдары. Дагестан Республикалы бек Рамазан Абдулатиповли чалап усе Курбан байрамла бархиличил Дагеста усурманти мубарак берули сай. Ил байрамли адам рухлашу умусе, уркет чевсе, сунени цархилис ахтеш вирусе ве немар берули саби. Ил даунти кэлликуни дузакни, миллатуни ва динани ургав цавал гундеш ве акнилчи дахчая ептисари. Джамиат рухлашу умубиракнила, джахил наслу патриот рухлизиб рургнила ва цали цала хурмат биринила бекуни сари. Умут верху Ислам динна хазна ханнала эргэра, цала ца пикри эргэнэлэ ва дагэста халқаны саби ургаб уржақнэлэ, джа меат рухлашал севарқа чевиркақнэлэ хулчи бейнэлэчи. Лэвэлэ дагэсталан тас арадэш, талэху эркэдэшчэ улэдэгнэ балақура, илэ бурлэ саби Рамазан Абдулати Павла Мувараклэзэв. Дагестан Республикалы бек Рамазан Абдулатипов Республикалы унқры дузақантачы, тутты дашқантачы, вузырелі коллективтачы, Республикалы жамиатлычы ишқайдалы дуға елізулі сай. Хүрмат талмағыны, Дагестан даштусмазив машурсы саби унқры дузақнылы ва тутты дашақнылы уатан савлен. Весны вахра ибел даштуслы қызив Дагестай зивашуты архалық анаваны ва уэлдақыпты унқыла мерлезі халберусыры Дагестан. Илхайчират уншачир дузақутты сари, Курегала, Курчала, Хурмала ва Энсвала Унқры. Унқры дузақны шила хазестуала адатлы вебси Кали Савлин Республикалы экономика халабах башақныз халасы қадры лепси саби. Халарты дусмазир аграрны секторла эл Кали лезир урегал процентта сархебдешуны дыра кутири. Вашимала Мермуса века кудила экономикала шайчир халадахтек қыз велгеси пайлизы халдеру тири. Хайгеси бяра арва унсы даштустекла урч эмцали ибти дусмазир ул Кали зир кадыкепти даштустума Челли Дагестай зирра унқры дузақны усалбе кепсири. Ишмархили зир, республикали зир ахсе качествол цедешу овашуны дашақусе, манзилли зир республикалы қадры девали ақве облисави. Или бе обхали, лейбилира Дагесталантачи дуға эзес пекриварилира, хаслира дуғырлы ва дуғырлы салаптерай онтазив хар бюртачи. Илде чулле мермусаличир жау хайчират адаты дете орти цедешла унқры дузақны лечи шырбуға қайс. Ил кайдали бюджетта учреждение вла ханчизартачи, джейлтачи, джамиатла организация вла вакилтачи, динна цалава куначи дуа изули, илди джибирура сагадан илшайчипси ханчилизи акаккайс. Арба онси дуслизир республикала тутедаш кантани, илдала луэлизир дербентла чагрдируси заводла ва дербентла каньяктурай уси комбинатла инвестартала кумеклечил, кел азир гектарла чабарличи тутила сагати онкру удатуртири, илди вялли, Кел азели меснук рэйбел дустизир уда туртачир кинали имцали сари. Илгуна вузерили чебли. Берикей, Салик, Кечрухва, Дербентла районна, Муметкала, Пасёлокла, Табасаранна районна, Дарвак, Шимала, Халкла, Яшалла, Даража, Улайвер.
يوب لير لير دغستان لانت جدير ورايا سغتي انقر ديرن لزي و لير تي ريموت ديرن لزي اقا قيس و لاب اسيدو صلاحيب لزير إل دحانشي دايم دراقيس انقر سغدان دوزيس اين لشاي جير لسبلك الامكان تي وات ساقاني بايدال ديرس افسي مراد لشيل كل ازي لميت نشرا ابل دوس دغستازي انقر دوزقان تلا دوس لي ولقل را برو لسابي عبدالتي بابلا وحق نلزي الازير ابل دوسلا مارتلا ويتنشرا لشبات سيبوسر مانتال قربان بيرملا بارحي دروبورك اسي سابي اكتابر لا او ابل بارحي اللي تشيل بارخ بساقي داغيستا اللي ابل رابوسر مانتي مبارك بيرو لسابي ودابلا ازاد ديشلا ديننا تصالبا قونا تشيل بارخ وزن لشي تشيبسي داغيستا نسبلك الله كميتيرتا بريتسي داتل محمد ابلي مبارك لزيب اشقا دالي بورو لسابي حرمتا داغيستا لانتي حوشا قربان بيرملا تشيل اوركي اوركي لرد مبارك ديرو رايا الله اللي تشبر خطة لدهر لزي وإن رشالت بيكرو ميوحالاني أورك إدسلا رحمو ديجي وديتس درختي دورتني الله تشل قيغي داك أبيرتني ألقا قوتي ودائم نسمينا ديرا قوتي وصرمان تالبايرم تزيبت وإن رمعني بيرا قوسي ويك لبوبسي سابي إل قربان بيرام را زول خجل وزلا إشتي دورقة تورت نزيب وصرمان تي قدرات لا وعليس إكرام بيرنلا أحبار قلبار قدل مدرو دوركنلا غامتس أجي أرسلس تخملس أونر بس كوميك لكي حاجات تليب تصار الأبي أقنا شاكي وعليرا هلابسي مرلكي بيس قايتنا بير قولي إسابي دورقاسي بايرامنا قولي تأقيق أيدا خلاصي زمان لش نشا چيل كلاب شواحسي الله مرتغر أورك إدهر لزيو مينوي أقبلي نشاب غامتس وعلبتس أورك إت رحمة لشيل مزاد القس أعني لبيقني لشيل سي زمان لارا قمرتس أصحي برني لشيلا أبرو لسابي إيل مرقو ديلي حوشا ليب تصارج إمسي أرديش تالي حدرشو ديش وولي داقبت أمر دول قورا قدرت طيوة اللي حوش الله قربن تيوة تسلحلت اعتبار قدلمي حساب دارلي وقاول دارلي ديقورا قربان بيرام لبرحلي تشيل داغستا ليبل رابوسر مانتي مبارك بيرو لساي محاجقلا شهر لا ادمنستراتسي لابيك لا قلقوني زمانا لستو زقوسي محمد سليوان بليرا حوشاف جمسي أراديش ملغورا ليل رأحتي دولدو تسوني سرخي بدشنو تشيل هردي زرلي أبيع لرا دور قطي قصاني وأمتوني حقيقة تزير مردي أبلي ديقورا إلي ورو لساي سليوان بلا مبارك زيبرا داغستان ريسوبليكالا ادملا اختيار تلا مسؤول تزير روزوسي امو پازيل امارواني اختيلاري اونا ادمنستراتسيا لزيب ادم تي قبول بيرنيلا بالبوس دوريبيرك ام اشتيوار نازي ايل دوريبيرك اسالب راي اونا ويك اسمان عبدال كريم ابلچيل هوني رايلي راي اون ويك اقودلو اكونوميكلا شايچيب هلابح واشنلا چلاب اولا اگيلي چلا و منسيپالني چلابقلا هلتاش تزورتي مسؤول تچلا اختيلات وريبسيري رئيون نزرك بحلة أم بازل أمر بسيق عندي أبتر إلى الداخل شلقت مسؤول تلير لدين سريرة رسبلك لا بشرلك لورغ نطلب كمك لشل هنش ديك قسانتي إلى سر إشكال ولا أُشتيل تستقبل على طلب درس وهندن أرستيك أرحدرني شمزيب تجاهتي سبيسالستوناني شو سيرتني دري حلي كمك رس أرستيك أرحدرني لمسؤول تي أختلش لزبسي غن أورج إمرأة إبل إنومر لا بروفتيخ أُشيلش أجر ورني إشكال ولا أمرلش أحب كبتي دورناس خسرتي وهودي لا أُشيل زيني بدار لقدر لزير أجنرا ليبل ردوها بزرتا شيل إختلاط فريل إلى شاشر كونسلتاتسي بدور ديرك إلى خلق زي زكونا إختيار تشيل وريبسري دوها زورتال داخل قنت ارزوی پچلیک اورگان تزی هلا دیخلی دیرار ادم تلا دیکر دیکر تی سوال تیره خاصی هر دلی کاسیس و ایل دلا چرکد لایقتی تحر قیده دل دو تیلی دیرار ایلی وریب اون پزیل امروانی Республикал Аудаш Азерцад Адамлис гриппличи қаршили прививкаве дарили сари. Илгуна кампания Урада Эмби Обле сави. Прививкаве ца миллион адамлис дарис планизи каверха курси сави. Гриппли идзайчил заэк бирикни Республикал Эмер Мусальчип илси дегар урихиласи анцилу кахан или валакули сави. Роспотреб надзорла Дагестазивси управлениала секретар Лейлат Айравани. Ишти бурхназив. Махачкала лизив, хабдашим урицуну аура адам грипла изайзи викнила анцлук ди ур. Ил дазивад даршим шуцуну урира дурхни сави. Ил гайдали, кэл азли мисна хабра ибил дусты чил цигу цивхали, камби обли сави хорхрала изайчил заипир кутала лу ира.
Она лехтезире, но шалово дурлоук на зиротичу, малвахак не личеем. А да, Россия президент Владимир Путин, Кремль лизив, и Ордания лапача Абдулла Кейвил личил гуни вайпсире. Ильдал урга бетер хорс ихтилата замана, кельжа улкала урга бархвас вузахне халавах виркакнеля, хаслира энергетикала проекту не амру лизир детрохакнеля масолти пикридариптире. Гуни вайп не личир, хасли вурипсире, эргаси дустизив Россия лава и Ордания ла урга, вачар вузахне дьявали акси даражаличи бейни личи. Илдан Ишвар Хелизир, Челу Утилидета Орти, Халкан Ургарти Мас Ультире Пикри Дареб, Илдалалу Элизив, Ближний Восток Лизивси, Агиля Мас Алан. Хешал Мирличивси Агиля Чилагайекес Ишвар Хелизив, Киян Нисавивик и Владимир Путин, Синкун, Илявси Аги Ахвул Коли Ахен, Хатриб Силиви Тарнеля Дуравад. Иорданияли, Ближний Восток Лизивси Аги Ахвул Какнелизи, Муртара Вельгисипай Кавирхусири. Дуняла халкы бәйтшевер көр, Россия бұта андыш агарлы, Ближний Восток лізіпсі аге ахвы қас имкан хәбікнелі чіла. Москвала халасы қадрелев, Палестина лауа Израиля ургабсі аге ахвы қас дұра-дұрық өте ықтелі тұнала. Илала дұрабадыра, Россия ва Иордания мұртары дархдер өтесәрі терроризмілі чі қаршысы дайы ұзақнелізір. Или ворым Иорданияла пачаны Владимир Путинна ғайлыс чевовлі ве ақувлі. Адаг Москва лезев сунес Россия джибик улисави ипси уличил халкани ургавси инвестиция вала форум абхипсири. Илала вузер лезеру такандеш деру лисай президент Владимир Путиндира. Форум лечил пикри дирути векте унте мас утисарри дурала улкнала инвестартива харжани Европала союзли халадихипти гадагавала замана Россияла экономика халабах бекакнализер пайдала дарни. Но шала улкали илгуна форум лизе кадер хурти кампания ве эрдуцили дирар. Но сеннера кадага бе кадиза курли хайрар. Улкали зир дурала улкнала арту закни вагандан. Инвестиция вала илгуна форум личи дуньяла шуцал улкали зиват азилим шударсад вутаканчи вакили сави. Владимир Путинни дурала улкна зиватти ахлас чули джигарла вутакандеш дарнилис халаси варкала вакур. Илгуна форум дыра веркакас россиялис сельра диригала хавулкан. Хатта дуньяла улкна зив экономикалашил ипси аги кавизурси манзили зивра. Ну шани, лейвил дуньяла вачар организацияла пикрира умкла иргуси сави. Ну шаб кадиза курти кадагавани виалли, ну шаб цун ахенну, дуньяла экономика личира вайлашал асар вирот. Илгуна кадагали чихар хайли, россияли сунеля вутна бузуқуси вачар хатира пайдачи бирако или вури Владимир Путинни форум личивак эбти ахлаллахалу вайлку хали. Ишварге Женева лезив Украинала адамла ихтиор таламас утазив бузуси ООНна комиссияла доклад сагадан хервиру лисави. Иль доклад лезив буру лисави Донецкла макла бақал даршуте адамти кавушили харибифни лечиле. Иль анцбуклачиле хасливаға курсири ООНна окилли. Россияли илгуна кақси анцбуклачевкат халқани ургабси ахтарди дуравирга кастала беру лисави. Илк айдалит ала бирули сави Украина ивкси агилизива дверцикас имканти дарвекас парламентлечи карвар исра. Европала советла уриха хевреқнила ассамблеяла дазур вазив Украинала масалы хэрбирюси вузирилак оқаакакас маслиат варибсири. Амма ки илгуна оқализи чилу вакилти кавиргакас Польша ва Америкала дарты штатуни элум дизуртири. Или бөбхали пекри алкули сави илди улкнас илгуна вузирила оқаакакни хэгиси анзуқ сави ипси. Ханна Украина лизив выбартас халав кампания витрхули сави. Ил кампания милла картала талауна хасибли дуравургу сиви не ашкарси сави. Ил бағандан вақалғунти депутатунас Чыс Украинала Верховная Рада лизи дуру-дуркути выбор тазир вытағандеш дарес дегулі ахен. Илгуна пикри бурулисай Россияла пачалықла думала председатель Сергей Нарышкин. Әр талмағыны үші ләхті зұры әргіт қабыртычы. Қашып үлді әдордарып редакторты Аминат Хажиевани ва Санят Шапиевани. Режиссер Роза Мұртызалиева.